Ih hnoi naaiv yie aengx mingh ndeic oc. A'hnoi yie zorqv jui daaih cunx gorngv liuz dorh jienv mingh nyiex guaa liuz, yie buatc naaiv jui, jui naaiv nongc hlauv orqc, nongc hlauv zieqv daaih liuz naaiv, naaiv nongc hlauv-beih zieqv daaih ninh ngaengc nyei. Ninh yie a'hnoi yie dorh mingh dapv guaa liuz yie buatc hnangv jaax haih guetv zuqc guaa nyei ndopv nyei nor. Nyei maa gorngv nyei maa tengx yie zorqv mbuoqc, zorqv mbuoqc daaih, daaih dimc jienv gu'nyuoz nor. Yie gorngv mbuox nyei maa mv zuqc dimc nor. Ih zanc naaiv yie nzuonx mv jiex zingh maaic daaih naaiv yie buatc mv dimc nor daaih mv yaauc. Liuz ih hnoi naaiv yie aengx mingh ndeic liuz yie oix zuqc zorqv naaiv mbuoqc daaih daaih lunh dimc jienv naaiv gu'nyuoz ndaangc liuz cingx daaih dorh mingh nongc. Ih hnoi naaiv yie aengx mingh gaeqv guaa oc. Yie aengx dorh jui naaiv mingh gaeqv guaa. Liuz yie oix zuqc lunh naaiv mbuoqc daaih dimc jienv gu'nyuoz, seng jienv gu'nyuoz ndaangc liuz cingx daaih mingh ndeic. Yie lunh ziangx yaac loh. Yie zorqv mbuoqc daaih daaih lapv jienv nyei jui, seng jienv nyei jui daaih loh. Ih zanc naaiv yie lunh ziangx daaih. Mv nzunc nor yie mingh gaeqv guaa loh. Yie mingh gaeqv guaa dapv naaiv jui aqv. Naaiv yie oix zuqc beu jienv zeiv, gorngv hnangv beu zeiv nor, se nauz daaih nyanc nzengc. Oix zuqc zorqv zeiv beu jienv, bingx, bingx duqv norm baav hnangv nor. Mv zeiz nor mv duqv yietc norm aqv, nauz gengh se doqc gau. Nauz doqc haic oc, mangc gaax naaiv. Nyanc nzengc, nyanc ziex norm nyei. Maaih mbu'ziex norm nyanc nzengc. Naaiv yie gaeqv dapv duqv mbuoqc naaiv liuz nor, yie zuqc nyiex mingh wuov cie ndaangc aqv. Da'nyeic yie gaeqv dapv buangv naaiv nor, yie nyiex mv dongz aqv. Ih zanc naaiv yie yienc yienc norm saa ndaangc, liuz aengx dorh jui mingh gaeqv, aengx dorh jui mingh dapv. Yienc njiec naaiv ndaangc. Mangc gaax norm nzueic haic oc, hlo gau. Naaiv mv baac nzueic gau. Naaiv yienc guaa dapv jienv saa aqv. Liuz mv nzunc mbuo aengx mingh gaeqv aqv. Aengx mingh gaeqv yietc nzunc mangc gaax duqv camv nyei fai. Mangc gaax norm guaa nzueic nzueic. Mangc gaax naaiv nauz. Nauz gengh waaic gau, zorqv nyei ngaatc nyanc loh. Ginv nzueic wuov, ginv nzueic wuov nyungc nyanc. A'mangc wuov nyungc ninh mv nyanc. Mangc gaax naaiv. Ziex norm, maaih ziex norm yaac nzueic wuov nor ninh daaih nyanc dongh naaic hnangv. A'mangc wuov ninh yaac mv nyanc gengh se, mv baac nauz gengh guai gau. Mangc ga'naaiv, naaiv nauz ninh nyanc mv baac mangc ga'naaiv, naaiv ninh nyanc ziex donx nyei mangc gaax. Naaiv dauh, naaiv siang, naaiv loz, naaiv siang nyei. Naaiv ninh nyanc daaih ninh guaa ndongc naaiv hlo nor ninh nyanc duqv ziex muonz nyei lorqc mangc ga'naaiv. Mv baac se weic ninh yietc norm ninh nyanc taux nzengc mingh. Naaiv mbuo mv dungx gaeqv an jienv naaiv, bun ninh, gorngv ninh wuov daaih nyanc nor ninh daaih nyanc, bun ninh nyanc loz naaiv hnangv. Mv dungx nyanc wuov siang oc, meih nyanc loz naaiv hnangv oc. Mv norm naaiv mv baac aengx maaih camv gorqv naaiv. Gorngv hnangv meih daaih nor meih nyanc loz mv norm hnangv. Siang norm wuov aengx ganh wuov mv dungx nyanc nor oc. Mangc gaax ni, naaiv yie wuov beu jienv zeiv. Gorngv hnangv beu zeiv nor ninh zungv buatc ninh zungv aengx nyanc siang yaac mv hiuv lorqc naaiv. Naaiv ninh beu jienv zeiv ninh maiv doic nyanc, ninh aengx daaih nyanc dongh loz naaiv. Ih hnoi naaiv yie gaeqv duqv mbuoqc naaiv norm guaa oc. Ih zanc naaiv yie gaeqv guaa dorh nzuonx mingh maaic. Hitv deix dangh yie nzuonx mingh nziang mangc gaax. Ih hnoi naaiv gaeqv duqv mbu'ziex kilo. Ih zanc naaiv nzuonx taux biauv daaih liuz, yie zorqv guaa cuotv daaih ndui jienv hnangv nor. Liuz hitv deix dangh yie zorqv daaih dapv naaiv zeiv-gorng oc. Naaiv zeiv-gorng naaiv dongh mba'hnoi yie mbuo maaic biouv, maaic lamh nyaiv biouv nyei zeiv-gorng. Liuz yie zorqv daaih dapv guaa, dapv guaa aengx maaic guaa. Ih zanc mv deix guaa naaiv yie ziux mingh huaav wuov พะเยา mienh muoz oc. Mv deix guaa naaiv yie ziux mingh พะเยา mienh muoz. Hitv dangh mangc gaax yie dapv duqv mbu'ziex kilo. Nyei guaa ih hnoi naaiv yie gaeqv duqv 20 lengh kilogram oc. Liuz yie dapv zeiv-gorng hnangv nor naaiv yietc zeiv-gorng 10 kilogram. Mv deix i norm zeiv-gorng naaiv yie ziux mingh wuov huaav พะเยา mienh muoz. Yie dapv jienv zeiv-gorng liuz yie dorh mingh janx wuov juix. Go fatv yaac mv fih hnangv oc. Gorngv fatv nor jaax-zinh yaac aengx ga'zanc deix. Ih hnoi naaiv laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Daaih mangc nyei clip video daaih caux jienv yie mingh gaeqv guaa, laengz zingh camv oc.